Halo bosku, selamat siang. Video kali ini adalah video mengenai perbaikan jalan yang berada di Sukoharjo 1, Kabupaten Pringsewu. Dihimbau buat para pengendara kendaraan jangan lupa untuk selalu membawakan surat-surat kendaraannya dan patuhi protokol kesehatan, gunakan masker. Dan untuk para sahabat-sahabatku yang kebetulan melintas atau melewati jalan ini, agar lebih hati-hati dan waspada. Saya doakan selamat sampai tujuan. Selamat siang.